nthawi yabwino yomwe tizagawana utenga muchichewa monga mwa masiku onse. Koma ingati muli kutilondola kapena kutikonka, nifuna kuti muziwise banzanu kuti utenga kapena mukate wabwino wayamba. So nifuna muchiteko invite banzanu kuti tiphunzirire limodzi. Utenga wa Mulungu sititanana. Utenga wa Mulungu ni chakudya chamene tifunika kugabana wina ndi munzake. So palibe kanthu muli kutali bwanji, palibe kanthu muchita chani, patazomwazi muli naramya. Muzangoenda chabe musegule pa Facebook, muzapeza page yolemba Beam of Grace Ministries. Ndiponso mukasegula muzakwanisa kuti tsatira kapena kukonka kapena kuphunzira utenga wabwino kupyolera mpage yomwe iyo. Ndiponso ndili pano kugawirani utenga ulina chapa mutu chotanthauza kuti mapoto amalita. Uyu utenga ni wabwino maningi. Nifuna kuti muchite invite wanzanu ndiponso bafendere pafupi ba joineni kuti tiphunzirire limodzi. Kambiri timalankhula utenga munjira yakuti mwamene munayimverera kumbuyo uku na munjira amene tizaphunzitsira utenga wa Mulungu, muzaona kuti kansi munataniwa chokudya chabwino ndiponso munaphunzitsiwa chili chinyengo pomwe mufunika kuphunzira choona. Popeza mtima wophunzira muli nawo koma okuphunzitsani choona ndiye kulibe. Ndiponso Yesu Kristu atituma ife mpingo wa Beam of Grace Ministries kuti bwere tikuphunzitseni utenga wachoona, utenga omwe uzalengesa kuti mwe mulowe ufumu wakumwamba. So chitani invite wanzanu pomwe tili kuyamba chiphunzitso chathu cha siku ya lero. Nizapempha oni berengera bazatiberengera mu Chizungu ndiponso nizakonka na chichewa Bible kuti tiyendere limodzi ndiponso kusankale wina aliyense osalira. Muzatiberengera mu buku ya Luka chapter 10 kuyambira pa verse yake ya 38. Verse 38. Now it came to pass as they went that he entered into a certain village, and a certain woman named Martha received him into her house. And she had a sister called Mary, which also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was cumbered about much serving, and came to him and said, Lord, dost thou not care that my sister hath left me to serve alone? Bid her therefore that she help me. And Jesus answered and said unto her, Martha, Martha, thou art careful and troubled about many things, but one thing is needful, and Mary hath chosen that good part which shall not be taken away from her. Siko mwakwambiri chinali Chingerezi chomwe wanali kuti pasa kulingana na pamene tichosa utenga watu. Ndiponso tizabwereranso pang'ono pomwe nili kupita mchichewa. Ndipo papita paulendo pao iye analowa mudzi wina, ndipo mkazi wina dzina lache Marita anamulandira iye kunyumba kwache. Uyu nali ulendo wamene Yesu Kristu anali kuyenda, ndiponso pomwe anafika mu muzinda kapena mu munzi otchedwa Betani, anafika kumalo komwe kunali kunkhala Martha. Martha sanali kunkhala eka. Martha anali kunkhala na Maria, ndiponso anali kunkhala na Lazaro. Marita aoneka ndiye anali mwine wapa nyumba apa. Nizapitirizabe kuverenga ndiponso nizabwerera ndikutamangitseni pang'ono. Marita anamulandira iye kunyumba kwache. Tanthauza kuti nyumba yomwe Lazaro na Maria vanali kunkhalamo, vanali kunkhala mu nyumba ya Marita. Verse 39. Ndipo anali ndi mbale wache
ochedwa Maria ndiye wakukala pamapadzi ambuye namva mawu ache. Yesu pamene afika pa nyumba pali Marita, analandira Yesu ni Marita. Ndiponso Yesu anafika, mulendo akafika timampasa ponkala. Yesu analandira, Marita analandira Yesu ndiponso anampasa ponkala, ndiponso Yesu anakala pansi. But itaonani pali malemba yali kulankula kuti Yesu ankala chape pansi, Martha sister wake Maria anabwera kuzankala kumapadzi a Yesu Kristo. So mu nyumba iyi munali bazimayi babiri, panali Maria ndiponso panali Marita. So Maria ndiye ankala kumapadzi kwa Yesu Kristo, ndiponso nayamba kumva mawu a Mulungu. Verse yake ya 40. Koma Marita anatekeseka ndi kutumikira kwambiri. Ndipo anadzako nati, Ambuye, kodi simusamala kuti m'bale wanga anandisiya nditumikira ndekha? Mumuuze tsono kuti nditandize, mumuuze tsono kuti anditandize. Koma Ambuye anayankha nati kwa iye, Marita, Marita, udankawa nuvutika ndi zinthu zambiri. Koma chisoweka chinthu chimodzi, pakuti Maria anasankha dera lokoma limene isili zachotsedwa kwa iye. Very good. Yesu afika kunyumba kwa Marita. Marita amulandira Yesu na mpasa mpando ponkala. Ndiponso Yesu asiriza kunkala, Maria abwera kuzankala kumapazi kwa Yesu Kristo. Nthawi yomweyi Marita anatenga zochitika zakuti ayambe kupika kapena kukonza zokudya. Muntu pamene amakonza zokudya, pamene amapika zokudya, amankhala na mapoto yomwe afunika kuti asebenzese popika. Ndiponso tikalangana malemba yakamba kuti poto imodzi singalengese muntu kutekeseka. Ukamvera muntu azunzika na mapoto yomwe ali kupika chokudya, uzive kuti alibe poto imodzi, ali na mapoto yake yambiri yomwe anatereka Marita. But chintu chimodzi amene ndifuna kuti tiphunzire siku ya lero, takamba kuti chapa muntu chikamba kuti mapoto ya Marita. Yesu afika ankala, Yesu abwera kuzaphunzitsa utenga wabwino, utenga wa chipulumutso. Ndiponso Marita aona chape Yesu afika ankala, eve nikumulandira tyala nomuonesa ponkala, asiriza kunkala chabe chamene achita Marita nikukapita ku kitchen nikuyamba kutereka mapoto yake. Marita anatereka mpoto zambiri, zina utaba kuti munali bizi, mwina aikamusomba, mwina anali kupika sampo, mwina anali kupika korokoro, mwina munali poto ya mbeva. Zonse zitima zichita kuti mwakine mulendo akafika pa nyumba azasangalala apeze chokudya. But izi zinthu zonse zinachitika muzina yakuti pa nyumba panabwera mulendo. Marita anali mukulu, ndiponso Maria anali mfana. But Marita agwira apanapa azasoshikira poto iti, azaikira nzeru poto iti, azagwira poto iti, ukwafunika kujowa tomato, ndiponso mubinzi manzi yasira. Mubinzi manzi yasira tenge manzi ya kutatire mbinzi mbeba manzi yasira. Ate mangira kumbeba kukacha kinga kuta dekani kiko tomato na anyisi umu arangani ku poto ya nsomba, poto nayo yasira manzi. Arangani ku sima ibwata yembekeza ifuna kuti ikyakuliwe. Atia kuna sima mapoto yanyekao. Chifukwa cha ichi
Marita ananyamuka na akapita kuli Yesu omwe anakupunzisa mau kuli sister wake kuli Maria. Ya utenga no mushewa nini. So Marita sauza mufana wake kuti bwera kuno because mwameti machitira che pano pazikora pasi mwameti tirire ingati ni wamai wako ingati ni sister wako apika vopika ndiponso munyumba mwabwera balendo chomweti machita ingati nchito ya kupakira ndiponso ona mfana wako alichinkalire pafupi na balendo sitima muuza pomwe paja pale balendo timapita kamuyitana then tikamuyitana timuuzira kumbali kuti namukako pamono ona mapoto ya pakisa menena tereka balendo za mapeza tiye unitandize kupika oro nitia kulire konsima pamwe ni kujuba hanyisi ine kuti ti ike ndiponso zokudya zikwane. Marita anaganiza chape kuti niuze mufana wanga kuti poto nitandize kwa kapenoro ya 2 ya 5 iya ikuuza mfana wanga waste of time. Nifuna kuti nipite niuze womwe ali kulankula because mfana wanga ankazikika na kupuzira mau yomwe ali kuuziwa paja. So uyu muntu ndikamuuza kuti embekeza ko kukamba pang'ono kuti uyu mwana nitandize kuchakula nsima kapenda kuvumirira kapenda kulandani na mapoto yena ndiponso uyu muntu akaazayembekezako. Batisina mudagwisa Marita lichakuti ayembekeza kuti kapenda apa topic izasira manje ndiponso azanyamuka atabwachebe kuti mdala preaching yakena ni mutatakuya iisira kungena ina wa Martha wa Maria balina kabuku kawo ndiponso wangoremba zomwe mupunzisi ali kupunzisa kutandeuza kuti ukapeza upunzisa mau a Mulungu wina watenga buku ndiponso na pepa na peni alemba zomwe uli kupunzisa umaziwa kuti zomwe nili kupunzisa aba bantu bali kuzikonga kuchacha be muntu omwe amankazikika ndiponso amava akapita kung'anda ndichizonse asiya pamene panje. Maria anatenga buku yake ndiponso anatenga peni yake mupunzisa apunzisa eve alichinkalire hangolemba tyala. So chinamu baba Marita popeza ndiye mukuru omwe alandira mulendo popeza ndiye mukuru kuli Maria popeza ndiye anakusunga banja iyi uyu mwana wasuba ulemu chifukwa chanje angakazikike pa but aona kuti mapoto yanipakira ine nizapita ndiponso nimuuze iye omwe ali kulankula mau kuti ayembekezeko kulankula mau so that uyu mwana anitandize. Noma strategy amene zayo zinga kuti uyu muntu apozinye kulalikira utenga wa Mulungu ni strategy yotani. Marita ananyamuka nimerenga pa verse yake ya 39 ndipo anali ndi mbale wache ochedwa Maria ndiye wakunkala pa mapazi ambuye naamva mau ache. Verse 40 koma Marita anateketseka ndi kutumikira kwambiri. Ukamvera Bible ikamba kuti anateketseka ndi kutumikira kwambiri. Bible yachichewa apa ndikafuna kuti nitenge bwino vanachaya straight because Marita anazunzika na nchito inali mu nyumba, anazunzika na mapoto anali mu nyumba. Kuzunzika na mapoto chichewa chikamba kuti Marita anatekeseka ndi mapoto, anatekeseka ndi nchito inali mu nyumba, ndiponso anatekeseka ndi kutumikira. So ingati atekeseka ndi kutumikira anachita bwanji anaenda kuli Yesu tentimve niambira pamene pa 40 hapa. Koma Marita anatekeseka ndi kutumikira kwambiri ndipo anadza konati ambuye kodi simusamala kuti mbale wanga anandisiya nditumikira ndeka. Chifukwa cha nchito inampakira Marita abwera kuli mupunzisi kuli Yesu Kristu omwe abwera na utenga wa chipulumuso sabwera na pembo abwera na komple
habwiro kamba kuti nishi ambuye imwe simusamala kodi, simuona kuti mwana uyu andisiya ine ndeka, ndiri kutekeseka ndikutumikira, ndiri kutekeseka na mapoto ambiri yomwe ine nigwira kuti nisebenze nipike. Nimafuna kukamba vambiri nikafika pa muntu amene amaenda na kompre, amaenda na kusasamalira mawu yomwe ali kuchosa pali mawu ya Mulungu, aenda na madandaulo. Ambuye kodi simusamala popeza uyu mwana alichinkalire apa akuva zomwe muli kulangula, ndiponso ine navutika na mapoto. Taonani ambuye pali mapoto ya binzi apa pali wanu, oro ndimo mkavirangana hivi muzaziwa kuti zomwe nili kulangula ina ambuye nizazoona. Lekani kupendere ni mapoto yalipo ambuye, kapena muzamvera chivumo, kapena muzasamala. 1 pali poto ya binzi apa, 2 pali poto ya mbeva, 3 pali poto ya anyisi apa, 4 taika kariri tomato eka umwibwani, 5 pali poto ya sima, 6 tatenga kandoro tati chiteko pamene muyembekezera sima mudya ako pang'ono, uku kumbaura pamene muona kuseri uku taika kotute na nshawa. So ndimwe ambuye muona monga ichito ningayigwire motaline nilineka. Then ambuye ayanka bwanji pama otere. Nichoka pa verse yake ya 40 pa anaperera pa question, ndiponso nienda akamoti mumuuze tsono kuti anditandize. Ambuye simusamala na kupenderani mapoto yomwe yaliko pano, na kupenderani ntchito yaikulu yomwe iliko pano, ndiponso uyu mwana alichinkalire kumapazi kwanu aphunzira zomwe muli kulangula. Ndipempha kuti mumuuze kuti anditandize ine. Marita waisuyenda kuli mfana wako, umwitane umuuze kuti ntchito yomwe nili nayo yapaka, bwera kuno tiye tisebenze apa. Marita wayenda kuli Yesu kukauza Yesu kuti achite authorize mfana wako kuza kutandiza ntchito yomwe iwe uli kuyigwira. Nifuna kulangula ichi pa utenga wa Mulungu. Palibe kantu munabadwa ndimwe ma brothers, palibe kantu munabadwa abani bamayi bako, abani ba brother bako, abani batate bako, abani bandani. Mukafika pali mawu a Mulungu, ambuye akamba kuti sininadza kuleta mtendere kwa inu, koma ndadza kuza kupatulani inu. Kutandauza kuti ingati muli na brother wako amene muli nayeso kumawu ya Mulungu mumankhala osiyana, ndiponso mumapatuliwa. Ine nomwe ndili kulangula pano, brother wanga ndine twin, brother wanga amaenda ku SDA church. So zonse izi timachita kugwirizana umunaumu, tingagulirane ivi na hivi, tingachite kudyera pamozi pa tafule imozi, zonse tingachite. Koma tikafika chape pa mawu ya Mulungu sopi, ndiye pamene uwona kuti kugwirizana kwetu kulibe. Because wina na wina kuli chamene anagwira. So utenga wa Mulungu umapatula bantu ngankale mubadwa pamozi. Mukafika pa utenga wa Mulungu musiya. Zakupata chisanzo china, mbara ya pamtanda, ina ili ukusaidi, ina inali ukusaidi. Yesu anali pakati. Pakana utumiki pati. Semu momene uonera Marita na Maria, Yesu ali pakati. Ndiponso mbara ina ali kusaidu. Inachosa mawu yokamba kuti ukamba kuti ndiwe mwana wa Mulungu, zimasule ukaziriza naisa utimasule. Yesu anali chete aza kuti isimata ipa ndiye ne Marita. Ndiponso anakusaidu anati bwanji, anakamba kuti ndiwe muntu otano omwesuwo pa Mulungu.
chilango chomwe iwe naine tiri kupita muchitiendera. Koma uyu alibe mlandu. Ambuye munikumbukire ine pomwe muzauka kuzesa chipulumutso kwa ise. Ndiponso Yesu Kristo anakamba kuti lero lino tilowa nawe mu paradiso. Kutanthauza kuti abantu kuchokera kuchiyambi kupeze kupa pamodzi. Kutiona panji tumatovala tuli pawaya panji. Nakondako kaja ka vesti kaja. Ine nakondako ka short kali kusaido. Okay, zayimirira pa road nizirangana antu kusaido. Wina apita aenda wapa. Nanga vema bwera ubaoneka bwanji baliko na chuma matumba. Ndio baka mtengo. Kapombe na chinyula. Tizabayo ofya kutini mfuti. Kwa ndani chuma cha choko. Banali kubaba moza, but time ya mene pamene inakuwa na ntawi ya pamutani. Utenga wa Mulungu unabasiyanisa. Utenga wa Mulungu ni honora ngati lupanga lonora konse kulingana na mawu ya Mulungu mumeya kambira. Ndiponso umacheka kusiyanisa pakati kulibe kantu makolo wako baenda kuti woyenda kuti. But ngati ndiwo oyitanidwa kuchipulumutso uzaona kuti makolo wako sibaza kondwera na zomwe iwe uzayamba kuphunzitsa kapena kulalikira. So abwerera Marita apempa kukamba kuti muuzeni andithandizeni. Muuzeni andithandizeni. Yesu ayanka bwanji pa mawu otere. Verse yake ya 41. Akamba kuti koma Ambuye anayanka nati kwa iye, Marita, Marita, udankawa novutika ndi zinthu zambiri. Kutanthauza kuti mapoto a Marita anali ambiri nditu. But ndifuna ndikuunikire chinthu chimodzi kuti poto ukamvera kuti Yesu afika akunzisa mawu ya Mulungu. Marita sanatereke mapoto mbuye Yesu akalibe kufika. Palibe poto imaterekewa ingati Yesu akalibe kufika. Last time nali kuphunzitsa kuti palibe fake note ya drama yomwe ingapangiwe ingati palibe original yomwe iparana naye. Mzambia muno the biggest note ni 100 kwacha. 100 kwacha ikalibe yapangiwa. Kuna ribe fake note ya 100 kwacha. Kutanthauza kuti ukaona upanga fake note ya 100 kwacha, 100 kwacha ikalibe kupangiwa na boma, kaya ndio funta kwako kaya ngatunga funturuke sinizi. Uko ndiye kufunta kwako tunaendelea che namba PhD unachira. Napa China maswanga kupeleka. That's why ikawala na wina aliyense omwe amapanga chintu cha fake kapena pirate. Ama embekeza boma yomwe ichita vazo na ikachita then yeva kwira pange pirate. Oro mafoni yomwe timagura yo kamba kuti Chinese hali Chinese phone. Wama yambirira kupanga original first. Bakapanga original je pamene babwera kupanga exactly copy ya ija. Yakuti we ingati suzi wakulangana bwino so ugura goma wona monga ugura origin. Bantu kafika kuli bamene baziba ndiye baza kuuza kuti baba yamene mwagura si original ni goma wakugongana aya isuzi wa iwe isuzi wa mafoni wanga ni gonge bwanji beraza kuuza titiye budget kaikisema nyimbo udabwelaniza 16 GB waporo kuikira nyimbo imozi so yazula ndiye uze okichamene ninagura nchani ni goma memory card ukura ya semso kuinga mfoni siwoneka uziwe kuti ni goma. So wapanga fake note after original note ya choka. So Marita satereka poto ingati poto ina ikalibe kuterekewa pamwe. So Yesu afika na poto yake afika chaitereka. So Maria akazikika ango punzira ziri mupoto mumo. Marita ora okay yatereke wa poto lekani tereke yangu anga tereke imozi ni tereke ratu 6 wa
tione kuti azachira ni uti. Marita atereka poto. Kutereka poto ni kukazikisiwa kwa mpingo wa Yesu Kristo. Mpingo wa Yesu Kristo ukazikisiwa. Yesu abwera pazikora pansi kuzatifera ndi kuuka kuti akazikise mpingo wake. So akazikisa mpingo wake ndiponso Marita aona chabe kuti poto imozi yaterekewa wa. Pembekeza tizatereka yapo 7. Inango ibwata pa inango ibira inango itutuma kumbaura kuseri kuli tute baba shawa zili pa mapoto ya Marita. Neni manje chimavutisa nichi. Marita wayatereka mapoto yangati natereka 7 ba. Niona mungani kakareka mpate nzaterekera po 3 yakale 10. Okay. Tieti embekezi yamba kusamalira mapoto yomwe wayatereka. Yesu asamalira poto yomwe atereka. Ya. Poto imozi na mapoto 7. Imozi zachoka yo kupya. But 7. Ujumbira. Na time no mwana taya kwenda ukapemba kuti chitalirize mfana wanga bwana ntanize vina ngobamba kunyeka. Mari itabirira ku mapoto yako. Ndiponso Maria arizi achitika mwasa aone mukuru wake azunzika. Kangorembera hapo chemanozi. Ufumu wa kumwamba uli pafupi Maria. Ufumu wa kumwamba uli pafupi. Ufumu wa kumwamba urobewa. Ukankara na kuziva kwa chisinsi cha Mulungu. Maria, ufumu wa kumwamba wafendera. Ufumu wa kumwamba wayandikira. Maria ali kumapazi kwa Yesu Kristo. Poto ipikiwa. Ndicho mwene makondera utenga. Sembe timatenga utenga mumwe Yesu Kristo mwine ana utengera utenga. Ona mbusa anali wani. Ndiponso member 1. Fire mpingo pamene apa wayama. Kulibati tete mbegeza chikuru cha watu chipake dheniti chiralikire member ra umozi mbusa umozi semoni pamene apa. Utenga wakeruka. Peso imuwaona wambiri amafunsa kodi inu ku beam of grace kwanu pamene uko. Muli bangati? Ningafunena bwerako but first nimvereko namba. Because uzo sitima enda kumpingo wako tuli na bantu batatu. Tima zwa kuti ndi wokufa baba. Sembe umaziwa chisinsi chiri mu Bible. Ungachitokabira kuenda kuli bang'ono because kuli bang'ono ndiye kuli utenga wazo. Kuchira kuenda kuchintoyento ku chintu bwingi. Kwa kutorolikale umbenchi so bakupitirira so siba kuona. Mbana kupusira. Ugona kurota ba. Bazafuta abamwe benzeko kucheta daba nalipo. Nenda waona kumbuyo kuja ndiye benze bagona kuti chintu wingi. Yesu ni mubusa ndiponso ali na membara umozi. Nabo muni munyumba mwaleni mwamene ankara munyumba mwa Marita. Utenga wayambika. Bakitaona zomwe ziri kuchitika manje. Mapoto yamulembera uyu muntu. Ndaromba ukapemba ndipaseko mfana wanga uyu abwere. Chito yomwe iri kuchitika siku yale kumazibusa bosi yanasiyana. Mapoto yomwe wanatereka yanapakisa. Mapoto yabapakira. Samvesesesa utenga wa Mulungu kuti kodi utenga wa Mulungu ufunika kuyenda mu njira yotani. Utenga wa Mulungu ufunika ulalikirigwa mu njira yotani. Yesu afika pa nyumba pali Marita. But chamine aendera ku nyumba kwa Marita. Si Marita. Aenda ku nyumba kwa Marita because kulimembara wake womwe aziwa kuti zina lake nilolembedwa mu buku la umoyo. Ndiponso uyu muntu sapulumuka ngati sana nge utenga wa chipulumuso. Nizafika pa nyumba pali Marita. Ndiponso nilamkule na Maria sister wake kuti ufumu wa kumwamba wayandikira. Ndiye pamene atereka yambiri. Ujawa kutongala kwa bezi uone kuti nanga uyu muntu wapunza zotani, uyu muntu wapunza zotani. Tikangura kuti mapoto yomwe Marita anatereka ni yambiri. Mazibusa balero bali kupunza utenga wa Mulungu njira yosiyana sana. Utenga wa Mulungu last time narukamba kuti Peter Seni
ni muntu amaimba nyimbo za kuzimu. But kuli nyimbo imodzi yomwe anaimba yomwe ni makamba kuti ayi Peterson anaimba nyimbo iyi ni gospel. Because akambiratu kuti lero mazibusa so alalikira uko akumwana mereke wakasiriza ukuso bait advertise variant bamubira cyo mfunse ba brother ndani yabo kunyumba kwao lero kuli brai mukasiriza mubafunse abo baza kuzani mtengo wa motoka kuli discount ili umuri mu nyumba mwa Mulungu wakasiriza amen amen fire si utenga wa Mulungu. Utenga wa Mulungu upunzisa abantu njira yoroba mu ufumu wa kumwamba. Mapoto yambiri yanaterekewa lero tikapita makachi siyana ndipo uzapeza kuti vanachita introduce mundu safu nikopeleka tithe alibe tithing card nakatiza mtresa bwanji kuti ni wokurupirika pangani ma tithing card akaona so ayamba kuzifunza yeka mutima kuti napeleka cheka mozi kifuna ponse pazule hapo mazile mbate bezinanga wasai na mabusa kumalazi tu ndiponzo mubusa zaka ndiye malita huyo kupanga tithing card yosi yana ma receipt kupanga receipt wapeleka chakumi wakupasa receipt kuti upeleke kuti kama tinizisunga kunyumba kuti ni achani manje je vindu vimozi vamene vanzatu ali kupunzisiwa utenga wa chinyengo soma mazifunsa. Okay fine napeleka chakumi mwanipasa receipt nipeleka kuti receipt ukapiza mpata wafunse wabusaba kwa ingatu ukwanisa kutitamba utirondora bwino pa preaching wafunsa busa zona kulivamenda kumana navo siku yale mwanipasa receipt kuti napeleka chakumi romba i receipt ni peleke kuti uzamvera mawe waza kuuza ta nikusunga kunyumba kairi kumankara sometimes upenda chai napeleka chakumi mpende 18 napeleka kali 10 naferuka na 2 months napeleka chakumi the other day ninaferuka na 2 abusa wakuzenguza ta last year unakurupirika maningi waona kuchokera mjanuari ufika mu June weza ona kurupirika so 6 months isu na step ino so ichino chaka chino ni chaka chako ni poto ina ngofuti yaterekewa hiyo ukamera wakuza ti ni chaka chako atereka poto beans ndezi makara za mbili mpoto so chino chaka ukurupirike wafunze kuti manje 6 months ya last year menesi na kurupirike why muswe suna nidye ine because akamba kuti aza kumenyera mkono ndiponso su voice vishango vako vonse siviza diewa but in last month sina kurupirike but sininaone temberero ina ili yonse pakusakurupirika kwanga kwa kupeleka chako myabusa mkuti bwana iya isunaone vambiri mfamili mwako vanadwara mani nichifukwa cha kutinga tuwina saa kurupirika chilango chimaenda kulivena mazibusa valero careful them ni marita atereka mapoto ambiri ufuna chikwati napemperera vantu vali 10 mungu testimony ilimu vangu vakwatiriwa so paliponze so mufunze naine nifuna akuza ti ukalipe kulandira pempero yakaena ufuna kuti ushange chishango ushange city ingati ndini so apo niziviratu kuti poto ina ya marita yaterekewa yaenda yapaka chikwati chifuna city poto yaterekewa chakumi sina kurupirika palifuna kurupirika poto yaterekewa matithing card wapangire na marisiti afurika mtu akalipira akarangana risiti so amvera bwino kuti ninalipira umvera bwino kuti unalipira but ndrama zako zibewa udierewa sure ulina vana isitete utupeleke wana kuskuru uli busy kupenda chakumi so ukasiriza upeleka kwa abusa haito kuyembekeza kuti uyu ndiye nokurupirika uyu mwana that's why niyembekeza chepe kuti kule iwe ndiwo zambo nkara pa side pan assistant pastor chifuka cha kuti nokurupirika mu vintu vachinyengo taona marita atereka mapoto ambiri aliyense mtu wamena ikira nzeru palipoto afuna kuti ava Lord ili kukicha hizo
Palasti mukama munasanduka unkara kitchen. Teira achita chabeso mu kitchen. Ndiye kuli mapoto. Ni makonda kulankula kuti aba mazibusa abantu omwali kukupunzisa ni kinyengo nthawi ndi nthawi. Sikufuna kwawo mara yawo yabavutisa. Bafuna kuti badye. Ati kuti kozoni chakuti mara si amadye chabe chintu chabiri choko direct chiri choza chipitira mu poto. Ndiye kachisi. Wewe kuti unkale so upunzire mawu ya Mulungu, uzive choona cha Mulungu, uzaona kuti ababusa bangalisemsemu na barita. Ndiponso niziwa kuti ukaziwa choona simuza gwirizana na babusa ba. Ndiye pamene uona kuti utenga wa Mulungu umafika kuzapatura abantu. This year is your year. Next year will be your year. Last year it was your year. But vamene ufunisisa kuti vichitike pa moyo wako kulipo. Abusa wako ndiye balemene. Pana vamene nikamba soka pena bali na mashopu ya ngati ka. Bazagula pona vigayo. Tenu kaenda soko zati ine ndine chisanzo pa. Nezo osauka. But taona nina shop. Taona nina chigayo. Taona pa manyi na manganyumba. Wauza uja abusa ndraba za mwa mtibera ndiye zamene mmangira vigayo hivi. Ukaleka kuwapasa uzaona kuti vigayo hivi siviliza nkara. Ni mapoto yomwe Marita ali kutereka kutampikisano na Yesu Kristo. Poto yake aminatereka. Marita achita represent bantu bamene swapurumuka. Bantu bamene bayembekeza muliro pachimaliziro pachi. Kuri mudima omwe uri kubwera bana ba Mulungu kusogoro kwa mwetiri kuyenda. Ukaona wasia ziko lino la pansi wayandikira kukumana nawo mudima omoyo because palibe reverse gear kulibe kubwerera. Koma tikuzivisa tikali pano kuti penya uone kuti utenga omwe unagwira kuchokera pomwe unamba kuzicha kuti ndiwe mkristo unabadwa sopano uzakurobesa ufumu wa kumwamba. Tikupunzisa utenga omwe uli wachisinsi chilicho bisika kuti boka aho oitanidwa kuti akaroba ufumu wa kumwamba ndiye omwe atandizidwa ndi Mzimu Woyera kuvumbuza chisisi chomwechi kuti bazive kuti ufumu wa kumwamba ulipotere. Ni chifukwa chanu utenga wa Mulungu uli mu chisinsi. Ni chifukwa chanu utenga wa Mulungu ni obisika. Because si wa muntu wina aliyense. That's why uona paruka 10 ukaenda pa verse yake ya 18 Samuel uzapeza kuti Yesu asangalala ali mu muzimu ndiponso akamba kuti ambuye zikomo popeza mabisa zotere zabwino ku bantu bamwe azicha anzeru na kuzivumbulusa ku ana akanda ni bantu omwe aliposakidwa kuloba mu chipulumuso cha Mulungu. Ozicha anzeru ni aba mazibusa abantu omwe wako takamirira kusogoro bali na PhD banagwira baba baenda nayo. So that's why wakafa siku ya leo wakapa kutitenga ni mapepa yake mumwike kumutu ndiye certificate hiyo ndiye passport yomwaza robera kufumwa kumwamba chifukwa cha kutana punzira manini baibara kuti pansi pali vikusi apa pansi pali muswe omwe uzayamba kurapura vipepa because ndivyo pepuka visirire ukaziriza ugwire muntu tupi lake ba certificate yenu wakupasa hiyo kulipe komwe yenda. That's why umaona ukali pano pazikora pansi kuika pa muliro so ikupya. Si passport yorobera ufumu wa kumwamba. Chomwe chitirobesa ku ufumu wa kumwamba ni testimony ya Yesu Kristo. Umboni wa Yesu Kristo. Omwe timalalikira kuti anaza kuzatifera ndiponso anauka kwa kufa. Chifukwa cha ichi ambuye tiroba mu ufumu wa kumwamba kambaka kuti inu munaza kuzatifera isi. Ndiponso munatichingiriza ku mapoto yomwe Marita anali kupika. Munatisunga kumkara pa poto yomwe inu munapika. Kuti tidye ndiponso tikadye tipeze chipulumuso chosata. Mapoto yanipakire. Manje ona complain amene aenda nayo Marita kuli Yesu. Akamba kuti ambuye simusamala. Unoza kuti Mulungu iwe
amapanga mistake so kuti Desmond zinaiwara paja kuti unali kufunika mudaliso wako tuyende bwino umuri kuyenda kusiyavonga uko nezinaiwara that's why waonaija track yenze yabunka kumbuyo so nabona nakumbukira na taa uli pa ulendo mwana wanga leka nikuchingirize mulungu Romans agamba kuti chivuga choziva vana muchepesa mulungu kumuchita reduce so kwemba kumufananiza ndinyoni mbarame na nyama zina naomba upembeza mafano tima chepesa mulungu ukaziwa ukuru wa mulungu mwamene uli uzaziwa kuti mulungu sachepesewa liponso kulibe chintu chomwe chimadabwisa mulungu kuti nezinaiwara kuti mai wako wadwala sorry Desmond leka nivaranganireko je kubororanganira aranganira vena uku vena vakufa sorry nezinaiwara kuti vena vakufa uku simbarita omwe atereka poto yenyeka uku atira amazi uku inango ifusuka itaika inango igwada mulungu ni mulungu ndiye mulengi wakumwamba ndi ziko lapansi mulengi wa zintu zonse zomwe inu muli kuzichita pa ziko lapansi then Marita agamba kuti simusamala ambuye anyway Marita sapulumuka because anali kuchita represent vantu omwe vaenda kumumana wa moto. That's why aliyense ali na title yoenda kumoto alibenchito na mulungu. Mulungu naye samala vintu vina ndiye Marita kama so sanga ona alibemeso yoona kuti pano mapoto yanipaki ndio mulungu wa bwanji so timamvera vena waka yamba kupempera so ni mbusa yazaidi nila kusogora niona kuti faith ministries ambuye mnainyamula niona kuti Jordan River ambuye mnainyamula naona kuti Salvation wanakula ngoma manyemanye mnainyamula niona mwezi dewa manga chichechikuru ambuye mnanyamula nanga ine mpingo wanga ambuye muganizira cyane same na Marita ambuye simusamala wayiwalira kuti mulungu ndi mulungu wa zonse ambuye simusamala ayirende kula galimoto atezimo ndiye kula galimoto ayenda vena egula table ya glass nene kali kudyera pansi so ambuye samalirani mwana wangu umpawu ngolirondora kumbuyo na kumbuyo pempero yotere sima veka. That's why waona kuti mupempera 20 years ndrama zamene mumangira vipupa ivamene mukuti makachisi ni ndrama zomwe muri kupira bantu mwababera mwabasausa kwambiri bali bamvera bwino because bantu ena ndiye akuchitari support kupitiriza na umbara kumba because nikaverenga book ya second Thessalonica chapter 2 kuenda nayo pasi huku uzapeza kuti ino mwe muri kusupporta utenga wa chinyengo pamozi nawo mene bari kuchita chinyengo kunarekirani boza ambuye akabata akutumizira n'impamvu zakuti mupitiriza kumba chinyengo chabe every day so ni njoka ni maegi ya njoka uona munga unasunga maegi ya dada ya dax nkaso usunga maegi ya njoka ungo ya kumbira so ungo ya deya mene zibadwa njoka hizo ndipo uzaona kuti my Jesus si anali madaxi wa izinali njoka jepe uona kuti urumi wana chintu chomwe unasunga akamba kuti inu omwe muri kulalikira chinyengo na inu omwe muri kumva chinyengo ndiponso munachikonka wonse mulowa mana wa moto stima enda kupiri ku mountain in the name of Jesus fire sininga bwere mountain no bwerera chimozi so cha ali Yesu amene akwera rupiri asiyana na vantu amene sivanakwera rupiri boza anakamba pachisime akamba kuti valiko iyo omwe azanipembeza ine muchoona ndi muchoonadi noti mupiri amene ukamba tipiri ya makolo wako kuti
kutanthauza kuti kachisi ya mulungu pali siku ya lero ili mu mutima wako popeza iye ankhala mukachisi yomwe sipangiwa ndi manja abantu. Ngati uli ku bedroom kwako uku ndiponso wagwada pansi ulingalira kukweza zina ya mulungu, mulungu amamva kuchira munthu akwera mpiri kukapa ya mfwiti. Iwo ukwera ku mountain 7 days prayer and fasting toto kulibe kumwa kulibe kuti tikalangana pembero yako kuita siku kinayo sio kuti pembero yake inali ya bwanji. One generational case, fire in Jesus name. All the gates of hell shall not prevail. Fire in Jesus name. Ukalangana chocho rata abamdara sio kuziondeka na vintu vachabe. Pakoroza ntu akamba kuti anatimenyera mkondo ise ndiponso anatenga zonse na azimenyera pamutanda. Kutanthauza kuti pano pamene tililiso tilibe nthawi yo paya mfwiti. Tilibe nthawi yo mfwiti. Ntaye time instead ya kuti ndalekiro tenga mu ntaye time yo paya mfwiti. Ukaona ukarukuyo mfwiti pa moyo wako yo mfwiti so na vereka if I'm not mistaken Colossians 3:3 akamba kuti umoyo wa awo anabadwa tsopano no bisiwa muri Yesu Kristo. So niuze romba wewe kuti umoyo wako ngati no bisiwa muri Yesu Kristo kodi fwiti ngakugwire. Umoyo wako no bisiwa muri Yesu Kristo so unuza kuti corona ingabwere no gwira Yesu mdara kupavaniza hapa no borosakira uri mukati kukugwira kukusiriziza. Generational case bambuye ni bamfwiti fire in Jesus name. Bambuye bako bangakale bamfwiti uzanoziwa kuti mwakine nibaja omwe ali mukachisi ya Marita. Wacha tuchimo chinivesa bwino niki Yesu abwera kunyumba kwa Marita. Marita alina mapoto yake. Maria ndiyo mwangazika ku mapazi. Yayi wayi pamene mulalikira mukonda kutomola makachisi y'abanzanu. Makachisi y'abanzanu muma yavutisa. Mulungu sana kutumeni because Mulungu sama judginga Mulungu sama nyozera muntu chame chirengeza kuti tikambe paliwe Salvation, chame chirengeza tikambe paliwe Family of Faith, chame chirengeza tikambe paliwe SDA, chame chirengeza tikambe paliwe Assemblies of God, chame chirengeza tikambe paliwe Watchtower, tikambe paliwe church iliyonse. Muri Maria umo alimo Maria umo Stephen aiwe but alimo Maria umo alinkale chifukwa chakuti aliyeponkara anankara umo ndio mwetiri kukonka Roma. Kulitika kamba so asasiziva ebe alibe nchito na kuimbuza beba nisunga ndio wafungo ntuma nchito amvera che utenga alibe na nchito bakuru bake na mapoto yake nikukala che kubapazi kwa Yesu ndio mwetiri kukonka. Yesu anakonka Maria munyumba muri Marita. So kamba tilikurakura kuti musogorere utaya abantu musogorere waononga abantu utengo moro lekira swameni tikuuza kuti Maria omwe usokoneza nzeru kumpunsa vachinyengo si wako uyo Maria ni watu ni wako uno ku church ku kingdom ya Mungu. Ambuye simsamara last time nakamba nakweza po mawanza kweza po futi kukamba kuti okay tieti chiteso vakupakira mapoto vari tatini so ufuna tandizo manyanga tisitiza kutandizo zaita bwaji ine nizazipaya chabe ine because vichito vanipakira hivi then Yesu ngati aganiza monga muntu mwamene niganizira ine pano lera zakamba chapo ta mwana wanga wafutika maningi leka chapeni kutenge tione ingati uzavomera kuti mbuye mwaganiza bwino nitenge iti ukuro zingache amen na kusegura inango pembero bwera sagura pembero inango so chabe na mavuto mbuye kai munalemba kuti nikupirira mu mavuto nizama kupirira so chabe na mavuto ya mena pembero ya chinja ndipetizira kuti Marita leka mwana omwe ali kupunzira chipumuzo apunzire chipumuzo. Amen.
mapoto yanipakira. Yesu sana taentawi anamuyanka uyu kuti Marita, Marita. Leka nimerenge futi 41. Koma ambuye anayanka nati kwa iye, Marita, Marita, udankawa novutika ndi zinthu zambiri, koma chisoweka chinthu chimodzi, pakuti Maria anasankha lero koma rimene silidzachosedwa kwa iye. Poto yomwe Maria anayisankha. Marita afuna help. Then Yesu akamba kuti Marita, Marita, uvutika na vintu vambiri. Ndataza kuti sitifunika kutaya nthawi yambiri kuvutika na zinthu za ziko. Mapoto yomwe Marita apikiraya ni mapoto ya kutoro mulendo kulibe bamapikiramu futi. Batu wanabe bichitika manje. Aona poto iterekewa ya chipulumuzo eva tereka yake yapani. Pene Yesu amuza kuti bali uvutika na mapoto vambiri. Uyu mfana wako chamene asankha sichizachosedwa pa iye. Iwo pomwe wasankha ivo solero kufa chado. Wabwera utenga mabululu wako vayambopikiramo futi. Koma isankho yomwe achita uyu sizachosedwa kwa iye. Marita. Yesu sataya nthawi kamba kakuti avutika lekani niyembekezeko kulalikira utenga wa Mulungu, atandizeko kupika basista wake. Yesu alibena bonchito ivo mapoto yako ya binzi ya nyemba ya chani. Alina nchito na kuimika kachisi wake mu antu kuti siku lomwe afika bazapeza chipulumuso. Titaye nthawi kamba kapoto yae. Nipuna niverengere niko ni John chapter 15 verse 16. Verse 16 of John 15. Ye have not chosen me, but I have chosen you. Mwesi munanisanke ine ndine nasanka ino. And ordained you that you should go and bring forth fruit. Ndikukuzozani kuti mupite ndiponso mukabereke zipaso. And that your fruit should remain. Kuti zipaso zanu zikankale kwa muyayaya. That whatsoever you shall ask of the Father in my name, He may give it to you. Ndiponso zomwe muzapempha kwa Atate muzina langa ine. Osati zomwe muzapempha kwa Atate zipasidwe kwa ine. Boze. Apo ni Yohana maboze. Akamba kuti zomwe muzapempha kwa Atate wanga muzina langa ine zipasidwe kwa ine. Kaenda kuli wawo chitawa wazakuza kuti ujani mwana alibe mpamvu uja. Iso timafuna okamba direct na wame Jehova. By Jesus. Mulungu apitirize kutivumbulutsa chisinsi cha utenga wa Mulungu. Kuti iwo omwe anaza kuzafera paziko la pansi ndiponso tipezeke, tikumane, ndiponso tizisangalala limodzi ndikudyesana utenga wachoona kuti siku likafika tikankhala osangalala pamodzi. Tilibenjitona mwana anakuza ati mwana akulira Tate ndani kulibe uviziwa ka niviziwa kuti mwana samankulira Tate. Soma ndio uvutika chake. Yesu Kristo forget ni mwana chado anangopwera. Akamba kuti ndikuzozani kuti mukabereke zipaso zipaso zomwe inu muzabereka zisankara zonse zomwe muzapempha kwa Atate wanga kupyolera muzina langa ine zizapasidwa kwa inu. Eka niverenge chichewa. Inu simunandisankha ine, koma ine ninakusankhani inu. Ndipo ndinakuyikani kuti mukamuke inu ndi kubala chipaso.
ndikuti chipaso chanu chinkale kuti chimene chili chonse mukapempha Atate m'dzina langa akakupatsani ino. So uzindikiratu kuti nayo watchtower ni poto ina inakazikiwa nayo. Tikakuuza kuti tawa kwamene ulili uko ni musasa wa nyau umafuna ukati utaweso ukakumbuka shale lala shale tusa mwamene chilili laso nchogeko yo ni bwereo ero nona mo bantu kapenda bali 4 waja bali mkati mu ingati niko wapeza tseka wapeza kusogoro eka first tichirize ipoto ina yaterekewa pafupi na iweso kai Satana nochenjera amaziwa kuti uyu angabeme bema size nanga kama wabwa mumafuti size azakuletera fresh kuyesa so fresh nkosi mvikana tu sugar naye isa kontrola malini magero bwa salimo nizampeleka pati wallet ya bene one time watenga akuletera ma wallet pafupi daily so ukubati kufikira siku ya meno menye wanamfuti era wasinzimira ndipo ndo kumana na mdima omwe tiri kulankula kuti kusogoro katienda kuli mdima bana wa Mungu. Tiona monga tinafika pano pazikora pasi tiri mu matenti aya ni matenti amene muona mundu ali mkati iyi tenti ibwerera kuntaka but uzaenda kuti siku lomweyo uzasinzimira pano pazikora pasi. Yesu akamba tisimudanisanke ine ndine ndakusankha ninu na kukuzozani kuti mbereke zipaso ndiponso zonse zomwe muzapempha kwa Atate m'dzina langa zizapasidwa kwa ine. Lero ndiye panapaka manje nkani yakuti temberukani sankani Yesu bwerani kuzogolo mukambe kuti Yesu takusanka lero ndiyamba kukukonka Yesu kuyamba kukonka Yesu iwe ungamukonka Yesu umuziva kumbukira kuti unali kumatika unalibe chembekezero kulibe vomwe unali kuziva but chifukwa chakuti iye ndiye kalenga wa zonse akuziva iwe anakubwerera naza kuchosa mu matika manje kukupukuta kukupanga kuti uoneke momene uonekera kuno ndiponso nakuuza kuti nakuzoza kuti zomoza lankula kupunsa wena bafunika kuti batube momwe watubira iwe ndiye pamene uyimirira kusogolo imyani manja bwerani tembenukani mtima siyani moba apo wena ngo waimya manja mutumba mulifwaka waimya manja mutumba mulitujirije nipoto ina ya Marita hii yakuti muntu chifukwa chakuti iyo omwali kupunzisa Maria akamba kuti simunanisanke ndine nakusankani. Marita abwera na poto yokamba kuti iyayi ni reverse wa ise ndisatiza msanka manje afuna safu na timusanka ndibe meno sanka Yesu by force namba kumukonka by force umuziva Mulungu iwe. Luka akamba kuti kulibe pazikora pansi omwazi wa Atate koma iye kamwana wake omwana tuma pazikora pansi ndiponso kulibe omene aziva mwana kuti ni ndani koma Tate wake omwe anamutuma kutendaza kuti vazivana chabe vaviri ndiponso apidzizo kamba kuti na avo vamene iye afuna kuti azivumburuse kuli beve. Funso ni yakuti kodi Yesu Kristo anazivumburusa kuli babusa wako oro babusa wako ni njara ya watuma mimba ya wavuta asoa ibayimirira kusogoro nokamba kuti siyani nkosi lero nkosi tinasi ya busa kakumangana na questions na kweve nowadays anayamba kuchita question and answer ka ninaimvera atuvambira wambo ita question and answer mama questions ya pesa kama mene msokole question abusa ine kosi ninasia nanga nkwazi ni question hii abusa kama kwazi
Nimo wana wewe orobwani. Ati yasitima mwaorula. Uliko fresh wewe. Ndipo uzapeza kuti fresh ngati kale fresh mungamo but ngati yarura paja. Nishi east yankala active. Mfunika kutaya paja. Utazota kuli question and answer. Ripoto ya Marita hii na yomwe yatelekewa. Acts chapter 6 verse yake ya 1 kuenda pasogora. Baika mbagwanji. Titaye ntawi pangani ya mapoto. Verse number 1. And in those days, when the number of the disciples was multiplied, there arose a murmuring of the Grecians against the Hebrews, because their widows were neglected in the daily ministration. Then the 12 called the multitude of the disciples unto them and said, It is not reason that we should leave the word of God and save tables. Mungasiye ngati mfuna kupitiriza nishini yami but ndinali kufuna kumvera nkani ya tafule yameneyi. Nali kufuna kumvera nkani ya tafule yameneyi. Nizabene ngawo chitawe kama uti koma masiku awo pakuchurikitsa ophunzira kunauka chidandaulo. Marita nali kuchita bwanje kuti eze kudandaula chipuka cha mapoto ya mpakira. Nitaona manje kuti kodi Yesu anamva madandaulo ya Marita nanga wanyamata. Koma masiku awo pakuchurikisa ophunzira kunauka chidandaulo. Aherenitse kudandaula pa Aheberi. Popeza amasia ao anaiwalika pa chitumikiro cha tsiku ndi tsiku. Ndipo 12 anaitana anyinji wa ophunzira nati sikuyenera kuti ife tisiye mawu a Mulungu ndi kutumikira podyerapo. Usakorestisi ya utenga wa Mulungu na kuyamba kulalikira za patafuli poto ya Marita. Tisi ya mawu ya Mulungu kulitiame kulalikira tafule. Ya itakia nyemba lero so abusa muna bwanji at least you know diet kafuni kwa kala balanced muona bwanji. Ophunzira ayanka kuti siko yendera kuti ife tisiye kupunzisa mawu a Mulungu ndiponso tiyambe kupunzisa podyera apo. Marita apita na mapoto yake kukadandaula kuli Yesu kuti mapoto yanipakira. Uzamfana wanga mbona nitandizeni. Zinachitika kwa mwene uku Ahebera akumara nama aendisa awauza kuti iyayi bantu bakudya benango ashota sakudya manje tiende kuwapunziswa merogo batitandizire ino njido apunzisa kuti sikoyenera kuti tisiye. Verse 2 ndipo 12 anaitana anyinji wa ophunzira nati sikoyenera kuti ife tisiye mawu a Mulungu ndi kutumikira podyerapo. Verse yake ilika modi chifukwa chache abale yang'anani mwa inu amuna asanu ndi awiri ambiri yabwino odzala ndi mzimu ndi nzeru amene tikawayike asunge ntchito iyi. Tandauza kuti valiko boyenera kulalikira zapatafule apa. Valiko boyenera kuti vangasevenzere uko. Simungayimike ntchito ya Mulungu kamba kakuti winango washota mapoteto, winango washota pisi ya nkuku, winango washota anyisi. Then abusa imirani kwenani kuno musove situation ya chinja. Ine nilitabena tomato pano palibea hapo pambale panga. Abusa vasia utenga. Vambela chabe kuti kulima hapo akutie tisapitiliza utenga wa Mulungu susira. Tisapitiliza tiende kulima tomato. Basi. Nipa atipashota ni hapo.
hasa afuna aone chakuti maapo yambiri ya salamu washota mzabwera mzayapeza kusokolo. Stisi ya utenga wa Mulungu kambaka kuti tifuna kulalikira mapoto ya marita yayi. So pamvera hapa palivuto ilipo yokamba kuti panali dandaulo. Dandaulo sama ikonda Mulungu. Ingati uyenda ufuna kupembeza Mulungu uyenda na madandaulo supembeza Mulungu ungozivutisa iwe woka na kuzikulira chimugwagwa chikuru chomwe chikuperekeza ku moto wewe. Dandaulo yavokudya, dandaulo yavokudya, dandaulo ya mapoto ya marita, dandaulo ya mapoto akudya kwa kusama ya Mulungu. Nipasa ni kwa Timothy, 1 Timothy 6 yambira ba 3 verse 3. If any man teach otherwise, ingati wina apunzisa mbekeza chita hold on leka ni kiretu chichewa pano tiziendera pamozi ya very good tiziendera pamozi verse yake ya 3 weza nipo. If any man teach otherwise, ukapeza muntu alalikira mapoto and consent not to wholesome words, ndiponso salalikira kumawu yomwe afunika utalalikilidwe, even the words of our Lord Jesus Christ, yali mawu ya chipulumuzo Yesu Kristu, and to the doctrine which is according to godliness, ndiponso ndichi ni maziko ya utenga ya mfumu wa kumwamba, he is proud, ndiponso ndiye aja ozikweza ozimva, knowing nothing, ndiponso abantu kulibe bomwe waziba, but doting about questions and strifes of words. koma asowa zanzeru ndiponso amangara afusana chabe. Whereof cometh envy, strife, and railings. Ndiye babwera romba kuti anga kule kamera yaso tizasakirapo naise osawalinga ni nkani yakangondo iyi kunkara na mtima wa mfwiti ukali mwana muhondo anga gule bwanji sapato italiso sapato ine ningakangiwe tie nayo tibe Evil summer things, perverse disputings of men of corrupt mind, and destitute of the truth, supposing that gain is godliness. From such withdraw thyself. Wow. Ekali kutamangitseni futi mchicheba nizachita matsatane tsatani. Ngati muntu opunzisa zina, ngati muntu apunzisa zina, osavomerezana nawo mawu amoyo ambuye watu Yesu Kristu, ndichipunzisocho chili monga mwachipembedzo iyeyo watukumuka osadziwa kanthu koma ayalukira pamafunso ndi makani ya mawu kumene ziokerako njiru ndeu zamwano maelekezo oipa. 5 makani opanda pache aantu oitsika mzeru ndi ochotseka chonadi akuyesa kuti chipembezo chipindulisa makobiri nizaika na phrase yomwe bachicheva siwanaike pachiguru chotere uzichosepo. From such withdraw thyself. Yes, mulibyo kutandauza kutaba nawo vanala kuchita translate ma languages vamuno kaya kapena benze bwanji bezoona kuti tiri kumosi mpoto ya marita tikaikaiki chizatifia beseteka. From such withdraw thyself potero pachiguru chotero uzichose weweka. Aya mapoto ya marita ya hanyisi na chani vama chita vakankara so vapangana chapi ni patipo mwera yestima mwera ma plastic cup kuma ma glass. Nifuna okuza chintu chimozi lero nkuunikire. Doesn't matter mubusa wako abwera na hama, doesn't matter abwera na njinga, doesn't matter abwera na ndeke. As long as alibe testimony ya Yesu Kristo, alibe umboni, si mbusa. Mbusa wa chinyengo. Ndiye fake jamene nakamba pa first kuti kusunga pange fake not palibe original. And then legati yende kuti tisirizise ise
chomwe tilalikira chani ise chomwe tiri kulalikira. 1 John chapter 4. I'll start from verse 1. Beloved, believe not every spirit, but try the spirits, whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world. Good. Hereby know ye the, I'll repeat. Hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in flesh is of God. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in flesh is not of God. Very good, Gamenea. Akamba kuti abale yanga, esani muzimu, ndiponso muone kuti ni wa Mulungu kodi. Mukamba muzimu ukwanisa kuchitira umboni kuti Yesu Kristo anabwera mu muntu ndiponso anafa na kuuka, ni wa Mulungu. Sapererako. Ukaenda pale John 17:3 njepe uzaona chisinsi chilipo. Akamba kuti umoyo wa Satani ndi uyu. Wachita umboni kuti anafa na kuuka we manjo uone mungaza anauke. Kodi umoyo wa Satani uli nawo. Enda manje pale John 17:3. Njepe umbera kuti kama umoyo wa Satani ndi uyu. Kuti akazive Mulungu iye eka ndi Yesu Kristo omwe anamutuma. Kuziva Mulungu iye eka na Yesu Kristo omwe anatuma ndiye ulaliki wa utenga wa Yesu Kristo. Because pomwe tiri kulalikira utenga wa Yesu Kristo tivumburusa zobisika kuti zinkale zozivika ku bantu, zikankala zozivika ku mtima wako, ndiye pemene uziva chisinsi cha Mulungu. Ukaziva chisinsi cha Mulungu waloba ufumu wa kumwamba. Amen. 1 John 1:1. 1 John 1:1. Sina hii hapa. 1 John 1:1. 1 John 1 verse 1. That which was from the beginning, Chija chinali pachiyambi, which you have heard, chamene munamva, which you have seen, chamene with munaona, our eyes, na maso which you have looked upon, ndiponso munatanga naso, and our hands handled, ndiponso manja yanagwira, of the word of life. ndiyo moyo wosata. Verse 2 ikamba kuti bwani, for the life was manifested, and he was seen, and we have seen it, and bear witness, and shew unto you that eternal life which was with the Father and was manifested unto us. ndiyo chomwe ise tiri kupunzisa ku bantu. Amen. Chomwe tiri kupunzisa ku bantu ise ndiye chija chamene makutu anu anamva, ndiye chija chomwe manso yanaona, ndiye chija chomwe manja yanu yanagwira, yanali mawu ndiponso mawu yanakhala topi. Amen. That's why ukumva Bible John yakamba kuti tinagwira, tinaona ndiponso tinalangana. So vende sana kurupirira aona so ni amene pepa ya isi pepa ni ya white one zinaiva zinaona mwaka ni black alangana ubisiwa koma ise tikulalikira choona cha Yesu Kristo makutu chomwe yanamva, meso chomwe yanaona, ndiponso manja chomwe yanagwira. Ukamera Bible yafika yapo kamba paso ikuperekeza kukuza kuti chamene sichigwiriwa sichipedwa na vantu, chomwe sichioneka vantu sivanga chipai. So ikakuuza kuti anafa na kuuka chinalengeza kuti afe because anaonekera ku vantu mu muntu, ndiponso na kuzichepesa kuti vantu vamugwire patupi, ndiponso na kumutunyamata na kumupa iye akufa ndi kuuka kwa akufa. Tikuzivisa chisinsi cha Yesu Kristo mupulumusi watu. Nisiriza uone pepero ya Marita pomwe nili kuchita conclude utenga watu. Nipeleke ni muri John 12.
I'll start from verse 1. Then Jesus, 6 days before the Passover, came to Bethany. Anabwerera kuja komwe anali kuphunzitsa mawu yake. Maria atenga kabuku alemba, Marita atereka mapoto yake. Abwereranso futi Where Lazarus was, which had been dead, whom he raised from the dead. Komwe kuna Lazaro kuja tie nayo msogolera. There they made him a supper. And Martha said, but Lazarus was one of them that sat at the table with him. Kuja komwe anafika ndipo anasebika ni ndani? Ni Marita. Marita kani pa table ikode. Manje Marita asevinga tieti vile kusogora chinachitika. Then took Mary a pound of ointment. Lero bebi chitika manje. Spikenard. Musogore pamena pangono tisiri zamanje utenga waka. Tishita conclude. Yesu anabwerera ku Bethany futi. Afika kuja akamba kuti Marita sarangana vonse vamaoyo vamachani vilipenchi. Anangoti niye uja nikutenga mapoto yake ndikapa kusevinga patebo. Yesu abwera afika kuja uyu muntu. Then Marita itakonsentrate kaliza patebo. Maria mpana wake akutana tenga chai. Then took Mary a pound of ointment of spikenard. Iye anatenga mafuta yake Maria, very costly, and anointed the feet of Jesus. Ndiponso aya mafuta ya mtengo wa batari na akapita na akazoza mapazi yake. And wiped his feet with her hair. Ndiponso ndikupukuta na sisi zake. And the house was filled with the odor of the ointment. Ndiponso kunukira kunawala. Momweti machitati kanalikira utenga wa Mulungu so uyenda usekemera pali ponse so. Amen. Uchoti bati umufana uyu amba chitaka kanalikira utenga wakaombeka bwino maningi ndimakonda kuzifunza question. One of my friend, he goes to Kingdom Hall, Hostel. He is the big man. Mfana utenga unalikira bwino maningi. So nimazifunza umutima kuta mazenga tu kama kuti mfana utenga unalikira bwino maningi. Mfana ni utu wamena akumba na umena alalikira. Yona mfana ngalalikira utenga kuli mukuru. Iya mukuru ndiye alalikira utenga ku mfana. Kuti mfana akule bwino. Yes. So mdara ochita vice versa. Tuntu sona tutenge bwino. Kulingana wero funo kutengera. Usasomere na mfana. Para utenga alalikira bwino maninyo mfana. Ata mfana sasa mukama. Mfana ni ujo amena ambera utenga wa Mulungu ndiponso akule pa utenga wa Mulungu. So Maria ali mufana aziba chisinsi cha Mulungu. Aziba chomwe Mulungu adali kuchiyembekezera. Yesu adali kufulika kuzozedwa akalibe kufa. Amen. Maria adali kuziba zonse zina kuchitika na mudandanda. Aziba kuti awi muntu wabwera. Mafuta yali kuti. Eka nti mzoze uyu muntu. Ndiponso namuzi akamba kuti kunukira kwa mafuta kuna sekemera nyumba yonse. Apo Marita baba ebe ni mapoto cha karagara chi palipeti taweyo kema titaweyo ikapo baba ya manzi chija chiri kuti supu ya chapako muja ebe ni mapoto che ni go forward na mapoto but muzake arangana za mafuta tini nayo mzogore. Then said one of his disciples, Judas Iscariot, Simon's son, which should betray him. Why was not this ointment sold for 300 pence and given to the poor? Ukamereka maningi kali ya Judasi kudala na kudala wa mnyamata anari msunga chumu. So hizi na maplani ya kuti sisa pereka ku scripture ukamereka kuzikuza sisa anari msunga chuma machi ndichimozi Yesu vintu vake ndivyo vutisa manini. Ukamereka pa opozira wa Yesu Kristo. Mateo anari msunga chuma. Then wafika ku ministry ya Yesu Kristo Mateo achosewa pa umusunga chuma kwikiwa wake iye Yesu amelaza kuti ndiye aziwa kusunga bwino.
ndiye kuikapo Judas Iscariot. So mandiumbere manja kama kuti ari mupoto ya Marita. Mafuta yayo dula so. Muzoya kuvifuta vamendo. Chifukwa chacha. Yesu. Aya mafuta aya. Pali vantu osauka maningi panja. Wakuti aya mafuta tikagulisa so. Tingakwanisa kutandizira na vana vamasiye. Masibusa. Bari na utenga omwe. Mubusa. Oh, hey, attempt to make it now so go to pay. This he said, not that he cared for the poor, but because he was a thief and had the bag and bear what was put therein. Vamagana strategy yakuti tifunika kuleta orphans offering. Orphans offering ifunika kunkara mu basket ili separate. Muzi wa wana wa masiye ba Pakistan na mawido na mawidowers. So elder bantu bapereke. Judas Iscariot had an idea ya bwino. Ngaivera so very powerful. Yesu uyu wamenatira mafuta aone kariba idea. Sembanzi mafuta ya mafuta niyo dura. Ezo funika kuti aya mafuta ya gulisiwa. Ayareteche kuno kumupingo, yoro mpingo uzagulisa manje. Ukagulisa mpingo tenge drama izi tinditika samalire vana vamasiye. Then aziva Yesu wae mnyamata uyu anamuika as a finance minister. Bayo kama dia sana kambezi kambala kuti anare kufuna kutandiza vana vamasiye. Anare kufuna tu akampasa japo gulisa tenga drama mpasa osunga chupa. Abebu ino manje. Kaya nisizabwera matombo bani. Okay, I think we're going to disappear up. So, vana wa Mulungu tisankare ngati mpingo umeona kazikisiwa ndi Marita. Tinkare mpingo omwe Maria anankalira pansi ndi kuphunzira utenga. Ndiponso tikachita ichi tizakwanisa kuona ndi kuloba ufumu wa kumwamba. Pempero ya madandaulo si pempero ni temberero payowoka. That's why wana pempero ya Martha sinali kumveka kuli Yesu. Aina na madandaulo muuza ntandize akamba kuti vumwe wasanga pasi kora pansi. Filipe nchito aliyensanga chiti. Koma chomwe asanga mfana wako ni cha mtengo wa patali. Taimvera futi kuli Acts chapter 6 verse 1 and 2. Ikapa kuti varapita varibiza vararikira utenga wa Mulungu. Vabwera vena vakamba kuti isatashota pa tomato pano, isatashota hanyisi palibe. Venapita kama kuti stinga asiye kularikira utenga wa Mulungu, tiende kularikira tafule. Sankanani valiko anyamata kwa mene wazala kanasa pa tafule. Isatipitirizabe kutea utenga wa Mulungu kufikira parasi. That's why tikuuza kuti kuno kubima of grace sitiralikira utenga wa patafule. Sitiralikira vacha 10 na masidi na maofferings yanu ayo. Sitiralikira zotere. Sitiralikira chipulumuso cha Mulungu kuti chayandikira ufike wenga turumozi wa ao. Oitanipo kuchipulumuso. Umve utenga ndiponso unkari nachogwira umanja mwako kuti siku romoza sinzimira pazikora pansi unachoonesera chomwe chikurora iwe kuroba ufumu wa kumwamba. Niyamikira Mulungu kamba kautenga na chivumburuso chabwino pa utenga wake. Mulungu akujariseni nthawi zonse zomwe mukumva utenga wa Mulungu. Zikomo kwambiri.